rêve fantasque. Les bruns chenaux altiers traçaient dans le ciel triste un mouvement rythmique, un bien sombre contour. Les bousiers langoureux et l'hippo qui s'attristent ombrageaient les vernis d'amour. Ici, chez Daumoiré, fontaine bizarre, des cupidons d'argent, des plants taillés en cœur, tout au fond du parc, entre deux longues barres, un cerf bronzé d'après bonheur. Des cygnes blancs et noirs, aux magnifiques cols, folâtres bel et bien dans l'eau et sur la mousse, tout près des nymphes d'or. Là-haut, la lune douce, font les oiseaux en gentil vol. Elles sont lents et distants, faibles dans les rallonges, harmonieusement résonnent dans l'air froid. L'opaline nuit marche, et d'alanguissants songes, comme elles envahissent l'endroit. Au chant des violons, un écho se réveille. Là-bas, j'entends gémir une voix qui n'est plus. Mon âme, soudain triste ce son qui l'éveille, se noie en un chagrin de plus. Qu'il est doux de mourir quand notre âme s'afflige, quand nous pèse le temps tel un cuisant remords, que le désespoir aucun noir pensée l'exige, qu'il est doux de mourir alors. Je me rappelle encore, par une nuit de mai, mélancoliquement telle que chantait le hâle, et si j'écoutais bruire au-delà du remblai, le galop d'un noir bucéphale. Avec ses vagues bruits fantasquement charmeurs, rentre dans le néant le rêve romanesque, et dans le parc imbu de soudaine fraîcheur, mais toujours aussi pittoresque. Seul, un chenot pâli trace dans le ciel triste, d'un mouvement rythmique, un moins sombre contour, les ifs se balançant et l'hypro qui s'attriste, ombrage les vernis d'amour. Sylvie au corps, elle y pleure. Je ne suis qu'un être chétif, tout jeune, m'a laissé ma mère. J'avais errant et maladif, je n'ai pas d'amis sur la terre. Seul soutien, seul compagnon, gagne-pain de mes jours très drôles. Je n'ai qu'un rude violon, pour gîte, l'ombrage d'un saule. Grand comme les cieux est mon cœur, bien que mon œil soit sans flamme, je lis dans la vie un bonheur, comme lit le Christ dans notre âme. Le soir, je veille au clair de lune, chant des airs tristes et vieux, qui charment un oiseau nocturne, ou console quelque amoureux. Ainsi rêvant l'avenir, je songe à mon printemps qui tombe. Mon passé n'est qu'un souvenir, mais, hélas, il sera ma tombe. La chanson de l'ouvrière. Les heures crèvent comme une bombe. À l'espoir, notre jour qui tombe se mêle avec le confiant. Pique, aiguille, assez piqué, piquant. Les heures crèvent comme une bombe. Ici-bas tout gens, casse ou pleure. Rien de possible ne demeure à ce qui demeurait avant. Pique, aiguille, assez piqué, piquant. Ici-bas tout gens, casse ou pleure. Je suis las de cette vie, je veux dormir, ô bon ami. Laisse-moi reposer, assez. Non, pique, aiguille, assez piquant, piqué. Je suis las de cette vie. Ah, par ma forte journée, je blasphème ma destinée. Feuille livide au mauvais vent. Un peu de sang sur mes doigts coule. Le râle, pleure et s'écoule. Ah, mon pain me rend suffocant. N'importe, pique, aiguille, piqué, piquant.
le râle, pleure et s'écoule. Pourquoi donc Dieu me rend-il malheureuse? Je suis très pauvre et je vis presque en gueuse. Hélas, la peine est un fardeau pesant. N'importe, pique, aiguille, piqué, piquant. Pourquoi donc Dieu me rend-il malheureuse? Tout dans l'abandon je le passe, mon gagne-pain passe et repasse, dans un seul même tournement. N'importe, pique, aiguille, piqué, piquant. Tout dans l'abandon je le passe. Nocturne. C'est l'heure solennelle et calme du silence. L'Angélus a sonné notre prière à Dieu. Le cœur croyant sommeil en un repos immense, noyé dans les parfums languissants du Saint-Lieu. C'est l'heure du pardon et de la pénitence. C'est bien l'heure où l'on fait notre plus chaste aveu, où nos yeux ruisselants, pleurs de reconnaissance, retrouvent à la fin l'ardeur du premier feu. Ô soir si consolant pour mon cœur ravagé, soir de miséricorde aux pécheurs affligés, qui demande à son Dieu la manne bienfaisante. Pénètre de ton ombre une âme à la tourmente, recueillement subit du passé dans ton sein, pour qu'elle puisse avoir paix et joie au matin. Cœur blasé, leurs yeux se sont éteints dans la dernière nuit. Ils ont voulu la vie, ils ont cherché le rêve, pour leur cœur blasphémant d'où l'espoir toujours fuit. Ils n'ont jamais trouvé la vraie et bonne sève. En vain ont-ils tué l'âme dans la débauche. Il reste encore, effroi, les tourments du remords. L'ange blême s'adresse et se place à leur gauche, leur déchire le cœur râlant jusqu'à la mort. Mélodie de Rubinstein. C'est comme l'écho d'un sacré concert qu'on entend soudain sans rien y comprendre, où l'âme se noie en chiche amère que fait la douleur impossible à rendre. Ces flots très lents, car ayant souffert, de musique qui prie comme un espoir tendre, qui s'en va toujours, toujours en méandre, dans le froid néant où dorment leurs nerfs. Ils n'ont rien connu sinon un grand rêve, et la mélodie éveille sans trêve quelques sympathies au fond de leur cœur. Ils ont souvenance ou mélancolie, accord qu'il manquait à leur chant lyrique, la douce passion qui fait les bons heures. Charles Baudelaire. Maître, il est beau ton fait, 6 heures sans pareil. Tu nous charmes toujours par ta grâce nouvelle. Parnassien chanteur du pays du soleil, notre langue frémit sous ta lyre si belle. Les classiques sont morts, le voici le réveil. Grand régénérateur, sous ta pure et vaste aile, toute une ère est groupée.
ton verre de vermeil, nous buvons ce poison d'eau qui nous ensorcelle. Verlaine, mal armé, sur ta trace on suivi. Ô maître, tu n'es plus, mais tu vas vivre encore. Tu vivras dans un jour pleinement assouvi. Du passé, maintenant, ton siècle ouvre un chemin, où renaîtront les fleurs, perles de ton déclin. Voici la nuit finie à l'éveil de l'aurore. Béatrice. D'abord, j'ai contemplé dans le berceau de chêne un bébé tapageur qui ne pouvait dormir. Puis vint la grande fille aux yeux couleur d'ébène, une brune enfant pâle insensible au plaisir. Son beau front est rêveur, et, quelque peu hautaine, dans son costume blanc qui lui fit à ravir, elle est bonne et charmante, et sa douce âme est pleine d'innocente candeur que rien ne peut tarir. Cher enfant, laisse ainsi couler ton existence. Espère, prie et crois, console la souffrance. Que ces courts refrains soient tes plus belles chansons. J'élève mon regard vers la voûte azurée, où nagent les astres dans la nuit éthérée, plus purs te trouvant que leurs plus purs rayons. Vieux piano. L'âme ne frémit plus chez ce vieil instrument. Son couvercle baissé lui donne un aspect sombre. Relégué du salon, il sommeille dans l'ombre, ce misanthrope aigri de son isolement. Je me souviens encore des nocturnes sans nombre, que me jouait ma mère, et je songe, en pleurant, à ces soirs d'autrefois, passés dans la pénombre, quand Liszt disait triste et Beethoven mourant. Ô vieux piano d'ébène, image de ma vie, comme toi du bonheur ma pauvre âme est ravie. Il te manque une artiste, il me faut l'idéal. Et pourtant là tu dors, ma seule joie au monde, qui donc fera renaître, aux détresses profondes, de ton clavier funèbre un concert triomphal. Moine en défilade, il défile le long des corridors antiques, tête basse, égrenant d'énormes chapelets. Et le soir qui s'en vient, du sang de ses reflets, emporte la splendeur des dalles monastiques. L'heure est versée déjà ces flammes extatiques, au fond de leur grand cœur où bouillent les secrets, de leur dégoût humain, de leur morne regret, et du frisson dompté des chairs cénobitiques. Ils marchent dans la nuit et rien ne les émeut, pas même l'effrayante, horrible ombre du feu, qui les suit sur le mur jusqu'au seuil des chapelles, pas même les appels de l'infernal esprit, suprême tentateur des passions rebelles, de ces silencieux spectres de Jésus-Christ. Rythme du soir. Voilà que le dahlia, la tulipe et les roses, parmi les lourds bassins, les bronzes et les marbres, les grands parcs où l'amour folâtre sous les arbres,
chante dans les soirs bleus, monotones et roses. Chante dans les soirs bleus la gaieté des parterres, où danse un clair de lune aux pieds d'argent oblique, où le vent de chères eaux quasi mélancoliques trouble le rêve lent des oiseaux solitaires. Voici que le dahlia, la tulipe et les roses, et le lys cristallin épris du crépuscule, blêmissent tristement au soleil qui recule, emportant la douleur des bêtes et des choses. Voici que le dahlia, comme un amour qui saigne, attend d'un clair matin les baisers frais et roses. Et voici que le lys, la tulipe et les roses, pleurent les souvenirs dont mon âme se baigne. Le voyageur, las d'avoir visité monde, continent, ville, et vu de tout pays, ciel, palais, monuments. Le voyageur enfin revient vers les charmilles et les vallons rieurs qu'aimaient ses premiers ans. Alors, sur les vieux bancs au sein des soirs tranquilles, sous les chênes vieillis, quelques bons paysans, graves, fumant la pipe, auprès de leur famille, écouter les récits du docte aux cheveux blancs. Le printemps refleurit, le rossignol volage, dans son palais rustique a de nouveau chanté, mais les bancs sont déserts car l'homme est en voyage. On ne le revoit plus dans ses plaines natales. Fantôme, il disparut dans la nuit, emporté par le souffle mortel des brises hivernales. Sculpteur sur marbre. Au fond de l'atelier, titanique sculpture, se dresse une statue au piédestal marbré, et l'eau brose imprime un reflet emporpré à travers le vitrail sur sa noble stature. Oh, qu'il fallut de nuit, l'esprit à la torture, de labeur pour atteindre un semblable degré, et un grand tourbillon, le visage effaré, se voit l'allégorie emportant sa capture. Votre cœur est saisi du souffle génial qui frissonne le long de ce corps colossal, le faucheur éternel. Sonnet d'or, dans le soir triomphal la froidure agonise, et les frissons divins du printemps ont surgi. L'hiver n'est plus, viva, car l'avril bostangui, du grand sérail de fleurs a repris la maîtrise. Certes, ouvre ta persienne, et que cette air qui grise se mêlant au reflet d'un ciel pur et rougi, rôde dans le boudoir où notre amour régit, avec les sons mourants que ton luth improvise. Allègre, Yvette, allègre, et crois-moi, j'aime mieux m'adresser du chant d'or de ces oiseaux joyeux que d'entendre gémir ton grand clavier d'ivoire. Allons rêver au parc verdi sous le dégel, et là tu me diras si leur avril de gloire ne vaut pas en effet tout Mozart et Handel. Sur un portrait du Dante, c'est bien lui, ce visage au sourire inconnu, ce front noirci du hâle infernal de l'abîme, cet œil où nage encore la vision sublime, le Dante incomparable et l'homme méconnu. Ton âme herculéenne,
on s'en est souvenu. Loin des fourbes jaloux du sort de leurs victimes, sur les monts éternels où tu touchas la cime, as-tu trouvé la paix, ô poète ingénu. Sublime Alighieri, gardien des cimetières, le blason glorieux de tes œuvres altières, au mur des temps flamboie ineffaçable et fier. Et tu vivras, Dante, autant que Dieu lui-même, car les cieux ont appris aussi bien que l'enfer à balbutier les chants de ton divin poème. Sieste ecclésiastique. Vraiment, il a bel air sous sa neuve soutane. Ce cher petit abbé, joufflu, rasé tout frais, pour qui la bonne table a d'innocents attraits. Il en rêve au couvert de l'ombrageux platane. Midi sonne, en plein ciel le soleil se pavane, et monsieur le vicaire, au scandaleux portrait, s'est endormi, tout rond, sur la pelouse, abstrait, songeant gros péché de quelques courtisanes. On vient de la cuisine, mais sous le blanc rideau, Blanche pousse Michel, Louise, le bedeau, et tous de s'esquiver en éclatant de rire. Cependant que l'abbé, ne se reprochant rien, s'étire et murmure en un céleste sourire que Bacchis, après tout, était un bon chrétien. Communion pascale, douceur, douceur mystique, oh la douceur qui pleut. Est-ce que dans nos cœurs est tombé le ciel bleu? Tout le ciel, ce dimanche, à la messe de Pâques, dissipant le brouillard des tristesses opaques, plein d'archanges, porteurs triomphaux d'encensoir, porteurs d'urnes de paix, porteurs d'urnes d'espoir. Au son du récital de Cécile la Sainte, que l'orgue répercute en la pieuse enceinte. Serait-ce que nouvelle Éden soupirons-nous, pendant que le Sanctus nous prosterne à genoux, et pendant que nos yeux, sous les lueurs rosées, deviennent des miroirs d'âmes éraphisées. Sous le matin joyeux, parmi les vitraux peints, dont la gloire salit au nème d'or des saints, douceur, d'où nous viens-tu, religieux mystère, extase qui nous fait étrangers à la terre? Ô foi, n'est-ce pas l'heure adorable le Christ, étant ressuscité, selon qu'il est écrit, ressuscite pour lui nos âmes amorties, sous les petits soleils des pascales hosties. Petit vitrail. Jésus à barbe blonde, aux yeux de saphir tendre, sourit dans un vitrail ancien du défunt cœur, parmi le vol sacré des chérubins en chœur, qui se penchent vers lui pour l'aimer et l'entendre. Des oiseaux de Sion, clairs ailes calmes, sont là dans le soleil qui poudroie en délire, et si doux comme un vers de maître sur la lyre, de voir ici, parmi l'arabesque des palmes. Dans ce petit vitrail où le soir va descendre, sourire à sa bonté mystique au fond du cœur, le Christ à barbe d'or, aux yeux de saphir tendre.
bénédictine. Elle était au couvent depuis 3 mois déjà, et le désir divin grandissait dans son être. Lorsqu'un soir, se posant au bord de sa fenêtre, un bel oiseau bâtit son nid, puis s'y logea. Ce fut là qu'il vécut longtemps et qu'il mangea. Mais, comme elle sentait souvent l'ennui renaître, la sœur lui mit au cou par caprice une lettre. L'oiseau ne revint plus. Elle s'en affligea. La vieillesse neigeant sur la bénédictine fit qu'elle rendit l'âme, une nuit argentine, les yeux levés au ciel par l'extase agrandie. Ah, comme elle y montait, au chant d'un cœur étrange, elle vit, demandant sa place en paradis, l'oiseau qui remettait la lettre aux mains d'un ange. Fra Angelico. Le moine Angelico travaillait des matines au rêve de ses jours en gloire épanouis, voulant peindre la Vierge et la peindre telle, oui, qu'elle ne le fut pas aux toiles florentines. C'est pourquoi le prieur, lourd des vêpres latines, l'avait souvent rêvé dans la nef, ébloui. Le moine Angelico travaillait des matines au rêve de ses jours en gloire épanouis. Un soir que sonnaient les cloches argentines, dans sa cellule on vit l'artiste évanoui. Sous sa robe il tenait le chef-d'œuvre enfoui, qu'un ange déroba des célestes Sixtines, pour son frère toujours à l'œuvre des matines. Fragment. Vision. Or, j'ai la vision d'ombres sanguinolentes et de chevaux fougueux piaffant, et c'est comme des cris de gueux, hoquets d'enfants, râles d'expiration lente. D'où me viennent, dis-moi, tous les ouragans rauques, rage de fifre ou de tambour. On dirait des dragons en galopade au bourg, avec des casques flambants glauques. La mort de la prière. Il entend lui venir, comme un divin reproche, sur un thème qui pleure, angéliquement doux, des conseils l'invitant à prier. Une cloche, mais Aruela, qui lui tient les genoux. Le fou. Gondola, gondola, tu n'es plus sur leur chemin très tard. On assassina le pauvre idiot, on l'écrasa sous un chariot, et puis le chien après l'idiot. On leur fit un grand trou là. Tiens ici là, à genoux devant ce trou là. Le soir,
soir sème l'amour et l'érogation s'agenouille avec le songe. Je plaque lentement les doigts de mes névroses, chargés des anneaux noirs de mes dégoûts mondains, sur le sombre clavier de la vie et des choses. Je sens voler en moi les oiseaux du génie, mais j'ai tendu si mal mon piège qu'ils ont pris. Dans l'azur cérébral leur vol blanc, bruns et gris, et que mon cœur brisé râle son agonie. Refoulons la sente, presque renaissante, à notre ombre passante. Confabulons-la avec tout cela qui fut de la ville. Parmi les voitures, des vieilles statues, ça et là battues, dans le parc des fins, heureux d'un parfum, de soir blanc, soir brun. Une femme détestée, combien je vous déteste et combien je vous fuis. Vous êtes pourtant belle et très noble d'allure. Les séraphins ont fait votre ample chevelure et vos regards couleur du charme brun des nuits. Depuis que vous m'avez froissé, jamais depuis n'ai-je pu tempérer cette intime brûlure. Vous m'avez fait souffrir, volage créature, pendant qu'en moi grondait le volcan des ennuis. Moi, sans amour jamais qu'un amour d'art, madame, et vous, indifférente et qui n'avez pas d'âme, vieillissons tous les deux pour ne jamais se voir. Je ne dois pas courber mon front devant vos charmes. Seulement, expliquez-moi ce soir cette tristesse au cœur qui me cause des larmes. Le vent triste de l'automne, avec le cri qui sort d'une gorge d'enfant, le vent de par les bois, funèbre et triomphant, le vent va, le vent court dans l'écorce qu'il fend, mêlant son bruit lointain au bruit d'un olifant. Puis voici qu'il s'apaise, endormant ses furies, comme au temps où jouant dans les nuits attendries, son violon berçait nos roses rêveries, chose qui parfumiait les ramures fleuries. Comme lui qui fatal s'élevant, et gronde et rage et qui se tait aussi souvent. Ô femme, ton amour est parallèle au vent. Avant de nous entrer dans l'âme, il nous effleure,
Une fois pénétrés pour nous briser, vient l'heure où sur les parts débris de nos cœurs d'hommes, il pleure. Georges Rodenbach, blanc, blanc, tout blanc, au signe ouvrant tes ailes pâles, tu prends l'essor de vers l'Éden te réclamant, du sein des brouillards gris de ton pays flamand, et des mortes cités dont tu pleuras les râles. Bruges, où vont là-bas ces veuves aux noirs châles, par tes cloches choisis ton deuil au firmament, au long de tes canaux mélancoliquement, les glavoles, corbeaux d'airain dans l'air sans râle. Et cependant l'azur rayonne vers le nord, et c'est comme on dirait une lumière d'or. Aux Flandres, éblouissante et funèbre prunelle, Béguine qui priait aux offices du soir, contemplait par les yeux levés de l'ostensoir, le mystique, l'élu des aubes éternelles. Le crêpe. Combien j'ai eu de tristesse en moi ce soir, pendant que j'errais à travers le calme noir des rues, éludant les clameurs et les foules accrues, à voir sur une porte un grand crêpe pendant. Aussi devant le seuil du défunt résident, combien j'ai vision des luttes disparues, et des méchancetés dures, sordides, crues, que le monde ne sait pas s'en aller pendant. Bon ou mauvais passant, qui que tu sois, mon frère, si jamais tu perçois l'emblème funéraire, découvre-toi le chef aussitôt de la main. Et songe, en saluant la mort qui nous récèpe, que chaque cœur en ta vie est un fil pour ce crêpe, qu'à ta porte peut-être on posera demain. Un poète. Laissez-le ivre ainsi sans lui faire de mal. Laissez-le s'en aller. C'est un rêveur qui passe. C'est une âme angélique ouverte sur l'espace, qui porte en elle un ciel de printemps auroral. C'est une poésie aussi triste que pure, qui s'élève de lui dans un tourbillon d'or. L'étoile la comprend, l'étoile qui s'endort dans sa blancheur céleste aux frissons de guipure. Il ne veut rien savoir, il aime sans amour. Ne le regardez pas, que nul ne s'en occupe. Dites même qu'il est de son propre sort dupe. Riez de lui, qu'importe, il faut mourir un jour. Alors, dans le pays où le bon Dieu demeure, on vous fera connaître, avec reproche amer, ce qu'il fut de candeur sous ce front simple et fier, et de tristesse dans ce grand œil gris qui pleure. Le tombeau de Chopin dort loin des faux baisers de la Floriani, au pâle consomptif,
dans les lauriers de France. Un peu de sol natal partage ta souffrance, le sol des palatins dont tu t'étais muni. Quand tu nous vins, Chopin, plein de rêves infinis, sur ton maigre profil fleurissait l'espérance de faire pour ton art ce que fit à Florence un peintre italien pour l'âge rajeuni. Comme un lys funéraire, au vase de la gloire, tu te penches, jeune homme, et ne sachant plus boire, le clavecin sonne à ta marge du tombeau. Dors, Chopin, que la verte inflexion du saule ombrage ton sommeil mélancolique et beau, enfant de la Pologne au bras d'or de la Gaule. Berceuse, quelqu'un pleure dans le silence, morne des nuits d'avril, quelqu'un pleure la somnolence, longue de son exil, quelqu'un pleure sa douleur, et c'est mon cœur. Salons allemands. Mes figures encore ces grands salons muets, pleins de velours usés et d'aïeules pensives, de lustres vacillants éblouis des convives, qui tournaient dans la valse et les vieux menuets. Je repense aux portraits d'autrefois suspendus, sur le haut des foyers qui semblaient nous dire, dans leur langue de mort, vivant, pourquoi t'en rire? Et les beaux vers de Goethe au soir, d'or entendu. J'évoque les tableaux flamands et les artistes qui songeaient en fumant dans leurs chaises tout tristes et dont l'œil se portait vers l'âtre hospitalier. Mais surtout, et je pleure et ne sais que résoudre, car voici que j'entends chanter sur l'escalier le vieux ténor en gras aux longs cheveux en poudre.